Bơni Ama Adai, sĭt mơ̆ng anai ta hmư̆ hră hiăp, amăng hrơi rơma, amăng hrơi Khua tal sa, amăng bơyan čang. Ta mă hmư̆ hră ơi Matthêô, črăn 9, glông 27 truh pơ 31. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng anŭn, hmâo dua čô pô bum đuaĭ tui Ñu, ur hăng laĭ: Ơ Ană Dawid, pap ñai kơ gơmơi đa. Lơm Yêsu Khua mŭt amăng sang, dua čô pô bum nao pơ Ñu. Hăng Yêsu Khua laĭ ƀing gơñu: Gih tui gưt mơ̆ Kâo dưi ngă tơlơi anŭn? Gơñu laĭ: Ơ Khua ah. Hơnŭn Yêsu Khua tĕk djơ̆ mơta gơñu laĭ rah: Jing bĕ kơ gih tui gih đaŏ gưt laih. Mơta gơñu blang yơh. Yêsu Khua hiăp hip hăng gơñu: Kơđiăng bĕ, anăm brơi kơ hlơi thâo tơlơi anai ôh. Samơ̆ laih tơbiă mơ̆ng anŭn, dua gơñu pơhmư̆ hing boh tơhnal kơ Yêsu Khua amăng djŏp kwar jum dar. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Khua Adai amăng hrơi rơma anai, Ñu brơi ta thâo, kiăng ta thâo đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Ñu yơh pô phŭn pơtlaih, brơi kơ ƀing bum thâo ƀuh, ƀing kơmlô thâo pơhiăp. Hiăp anai Yêsu Khua Ñu kiăng ta tui gưt Ama Adai. Ama Adai yơh pô phŭn tơlơi hơdip ƀing ta. Kah dua čô pô bum anai, lơm ñu đaŏ gưt, ñu rơkâo Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ: Amăng pran gih đaŏ gưt, pơtlaih laih gih. Lơm ñu ƀuh, ñu thâo bơni pơang Ama Adai, thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua kơ adơi amai adơi ayŏng. Anŭn amăng hrơi anai, ta kiăng mơ̆ng pran gưt ta thâo ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Brơi adơi amai adơi ayŏng ta, ta păt lĕ kơ Ama Adai. Thâo khăp ta krăn kơ Ama Adai, Ñu khăp pap kơ ană mơnuih ta. Ta bơni pơang Ama Adai, tŭm tơlơi anŭn ta krăn Yêsu Khua ƀing ta. Amen.